асыл, сен кәкіл емес, мен үш рет қатарынан жеңдім, ал сен екі ақ рет жеңдің. Жоқ, сенің кәкіл емес. Неге әкіл емес, мен үш рет қатарынан жеңдім деп айтып тұрым ғой саған. Жоқ, сенің кәкіл емес қой. Онда былай істек, қайтадан басынан көрек. Сен баста. Жарайды. Бір. Бірде бір. Ай. Екіде бір. Ай, қап. Ай. Жарайды мәке. Қане, мен жеңдім. Екіде екі болды. Қап, білмей қалама десем. Ай. Қылыппа, сенің болмайды, үрлемесеңші. Жарайды, артыр. Ай, қап. Қане, мен жеңдім қой, көрдің бе, мен жеңдім. Жарайды, сен жеңдің, мойындаймын, тезірек бағдарламамызды бастайық. Аға. Сәлем, достар! Ғылымға саяхат бағдарламасын бастаймыз! Сәлем, достар! Көп күтіп қалдыңдар ма? Ғылым паз ғой! Ойнайық, ойнайық деген! Жарайды! Ал бүгін қорапты ашу кімнің кезегі? Мен таңдайыншы! Жарайды, ойында жеңілдің ғой! Бұл жол саған жол берем! Оң жағында қорап. Дегенің болсын, Нұрасыл. Хоп. Енді бірге ашайық. Бір, екі, үш. О, Нұрасыл, бүгінгі тәжірбеміз оңы ай сияқты. Осы ақ па? Осы заттарды қолданып, сіріңкені жағыңдар. Оп, оңай, Нұрасыл! Бізге бұл жерде көп нәрсенің қажеті де жоқ. Сіріңке бар. Демек, бізге айырықша жағу керек болып тұр ғой. Бәлкім... Қазір. Бәлкім нанын көмегімен көреміз. Бір, екі, үш, Нұрасыл дайынсың ба? Міне саған. Жарайды. Бәлкім... Нұрасыл, онда сен бұлай істе. Мінеке, мынаны бұлай ұста. Екі шетінен бұлай ұстайсың. Біз сен мен қазір футбол ойнаймыз. Мен қазынан саған итерем. Дайынсың ба? Ойнау тұрмайды. Ай, ғылыппас, мұна тұрмызды. Сен қазан өтте баламыз. Бірден ғалымға қабарласай. Жарайды, сетейік. Сымның бір ұшын бір полюске, ал екінші ұшын екінші полюске жалғаса, тұйық тоқ тізбегі түзіледі. Сіріңке арқылы тоқ өткенде, термиялық заңдылыққа сай күкірт тұтанады. Осылай екен ғой. Ондай да бола ба? Әрине, физик әлемде бұны жасау түк емес. Қалай жасалатынын білесің бе? Я. Қазір бәрін өз көзіңмен көресің. Нұрасыл, қазір мұна мысымды сіріңкеге жақсылап ораймыз. Сосын? Оны қазір көресің. Thank you.
Оу, Нұрасыл көрдің бе? Мәс саған бұлай болады деп ойламап. Я бүгінгі тәжірбені ойдағдай орындадық. Әкел бесті. Достар, тәжірбеміз сәтті аяқталды. Енді қонағымызды қарсы алайық. Сәлем, балақай, зертханамызға қош келдің. Өзіңді таныстыра ғой. Менің есімім Бұлал. Мен Алматы қаласында тұрамын. 5-ші сыныпта оқимын. Бұлал, есімің не деген ерекше? Нағыз ерекше есім екен. Ал сені ғылым саласы несімен қызықтырады? Мен қазір әлемдегі соңғы инновациялық технологияларға қызығамын. Сонымен қатар жасанды интеллект пен робототехника бағыттары бойынша жаңалықтарды жібермеуге тырысамын. Сонымен қатар қазақ, орыс, ұйғыр тілдерінде еркін сөйлеймін. Мәссаған, қандай керемет. Ондай болса, Балапан арнасы қосулы болсын деп ұйғыр тілімен айтып берші. Балапан программасы әр қачан, әр үйде қошығылық болсын. Ал Нұрасыл қалың қалай деген қалай болады? Нұрасыл, әхвалың қандақ. Керемет, ал өзің қызығатын ғылым салалары бойынша байқауларға қатысасың ба? Әрине, жасанды интеллект бойынша Швейцариялық байқауға қатыстым. Мәссаған. Сонымен қатар жерде ғылыми жобалар байқауының жүлдегерімін. Білел, сен нағыз білімге құштар бала екенсің. Айтпақшы, достар, мен сендерге керемет ойын алып келдім. Ойынды жақсы көреміз. Ойынның шартын айтып берейін. Мен сендерге қызыл, күлгін, сары түстерді кезек-кезекпен көрсетемін. Маған қатты ұнап тұр. Тезірек бастайықшы. Я. Қызыл қағазды көрсеткенде құлақтарыңды, күлгін қағазды көрсеткенде шаштарыңды, сары қағазды көрсеткенде екі беттеріңді ұстауларың керек. Ойын жылдамдықты талап етеді. Кім шаттаса, сол жеңіледі. О, ендеше бастайық. Сары. Сары, бізде шаш. Емес. Бет. Қызыл, бізде құлақ. Күлгін. Шаш. Күлгін. Шаш. Қызыл. Құлақ. Сары. Бет. Қызыл. Құлақ. Күлгін. Шаш. Қызыл. Мен шатасып қалдым ғой. Ғылпас. Сары. Күлгін. Қызыл, сары, күлгін, қызыл. Мен шатасып қалдым. Енді сендер ойнаңдар, ал мен сендерді шатастыруға тырысам. Жарай ма? Қызыл, құлақ, күлгін, шаш, сары, екі бетімізді ұстаймыз. Дайымыз ба? Сары екі беттемін? Қызыл, құлақ, ал сары екі бет. Күлгін, шаш. Дайымыз ба? Оп, орындарын ауыстырып қояйын. Ха, тіптен бұлай болсын. Күлгін. Аха, сары. Сары бет қой. Білел, сен жеңілейін деп тұрсын, бірақ мен саған тағыда мүмкіндік берейін. Өйткені сен біздің қонағымызсың. Солай қой. Иә. Ендеше кеттік. Сары. Білел, бет қой сары. Мынау бет. Бет, шаш. Шаш, құлақ. Бет, шаш, құлақ. Кет. Ендеше сары. Күлгін. Қызыл. Күлгін. Нұрасыл, сен жеңіліп қалдың. Білел, бізде жеңді. Әкел қолыңды. Жарайсың, Білел. Енді Нұрасыл, сен ойнатып көр. Шаш. Сара. Бет. Күлгін. Шаш. Демек, мен жеңдім. Әкел қолыңды. Ал, Нұрасыл, мәссаған. Я, ойының өте қызықты болды. Білел, бүгінгі ойының үшін көп рахмет. Я, достар, бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше. Сау болыңдар.